ariko byari byagucanze ariko ukuntu Imana imbwiye Imana yambwiye ngo irakurengeye kandi Imana irambwiye ngo ikubambiye amahema uyu munsi muri iri teraniro muri uru rusengero ukorewe igitangaza mu izina rya Yesu ukorewe igitangaza mu izina rya Yesu uzagaruka ushima twakomeje amen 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 Hallelujah. Hallelujah. Yesu nashimwe. Amina. Amen. Nitwa Muteserine. Ndi umugore. Kigerageza kitagira iherezo ikitwaye mu neza kidasiga uhagaze ugacumuka naguru ukaza kurufatira ukagisumbujwe ry'Imana rimwira ngo ayisone mashando w'imirifa nerebota imekota ya nini toprefaniya Imana iragutambukije aho utari bubashe kwitambutsa kwitambutsa ma ariko Imana irahagutambukije Imana irakurengeye twakomeje haleluya amen haleluya amazina nitwa Muhawenimana Jeannette yego Jeannette ndi umugore ufite umugabo ye sengera mu Badivantiste twishimiye kuza guteranira mu Badivantiste nkahita kwakira urinziwe menyeshe igihe iwacu se ni muhero atijoro ryijimye cyane buracyaha ntukarire ukomeze nurorere kwiringira kugeza igihe ntuzagereranye umvama Imana y'amahoro iguhereza umugisha Imana y'amahoro ni kubambira amahema umvuga Imana ivuganye nanjye Imana irambwiye ngo uno munsi uyu munsi tuvugana Imana ije ku buzima bwawe Imana ije ku buzima bwawe hari ikibazo Imana ikemuye cyari kikuri imbere gihagaze n'umusozi kireba gutya ariko Imana iragikemuye baravuga ngo twakuvaho tukajya he kandi bafite amagambo meza y'ubugingo Imana irambwiye ngo irakurwanira kabiri Imana ije mu mutima wawe iyo wamuye ibikomere hari igikomere kiri mu mutima wawe Imana irambwiye ngo iracyowe kuri wowe ujye ureba
ikigeragezo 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 kirababaza kikagera ku mubiri yo kikagera ku mutima ukirwanira wenyine n'amasengesho yawe yo utaranigwa garamye agira ngo ijoro riri hafi utarahura simwifurije guhura dore iyo uri mu kigeragezo reka nkubwire abantu baraguhunga kandi bo ntacyo mupfa inshuti yawe magara niyo mwanzi wawe gica kuko iyo wageragejwe niyigutamamana mbere ibigeragezo si karande ubwoko bw'Imana mwe ibigeragezo si gature n'abana b'Imana mwe ibigeragezo si Imana zoni befodre shando w'ibirifa bahanirambwe ngo irakurengeye kandi Imana irambwe ngo kumaza agahinda umubabaro wawe urarangiye uyu munsi Imana iremye ikintu gisha icyo kimasa igihe gihagaze imbere yawe ntabwo uzongera kukibona Yesu arakurengeye Yesu arakurwaniriye kandi Yesu aritabuye iminsi bakubariye yo kumara ku isi warayirengeje nibarekeraho nibareke Imana ikore nibareke Imana nayisoza amasezerano nibareke Imana ikore nibareke Imana nayisoza amasezerano batarashatse ariko ntibizamara kabiri bakakubarira ati n'ejo akabivamo none uracyarurimo warayirengeje nibarekeraho Haleluya. waba ushoye bati n'ejo agahomba bakakubarira none uracyabirimo warayirengeje nibarekeraho Haleluya! Haleluya. Haleluya! Haleluya. Hari umuntu ukinahagaze muri aka gace. Haleluya. Amen. Imana irambwiye ngo irakurengeye. Imana irambwiye ngo iguhojeje amarira. Imana irambwiye ngo ikurinze ku biciro ry'imigani. Abantu baguciyeho baragucaro ntawe gucira kari urutega. Umva umunyenga wo guterura umwana no kumukikira hana we umva umunyenga wo gushyira ingobyi imigongo ugaheka Imana ni nziza iraduteguye Imana ni nziza iraduteguye umva Imana ya Isiraheli Imana ya Isiraheli ivuguruje amagambo y'abana b'abantu inzandiko bari baranditse bavuga ngo ntuzubaka bavuga ngo ntuzabyara bavuga ngo ntuzakikira birahindutse uzabaze hano amagambo yavuze abonye umwana atuwari ingoma niyo ubyaye arahetse jya guhindurirwa amateka babo ariko Imana irahari cyane hari umuntu yumvisha ngo azamure haleluya isaha y'Imana igeze yegera igicaniro Yesu ashimwe. ahimbazwe burundu Nanjye nitwa Igitego niyo nkuru nanjye Dawidi. yego Nanjye nabatirijwe mu idini Katolika. Eh, Ndi umumama w'abana babiri. yego Nanjye nashimye umunsi witerana namwe. wabatijwe mu katolike nawe nkakwakira niyuhoraho aramahoro yawe niyuhoraho
komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasane muri kumwe. Haleluya. Amena. ngiye nzira y'umukira anapiriba ry'abatisimu uyoboke nyirigira imana yawe. Urumva njye nazi. Amen. Umva mama, Imana ya Isiraheli irambwiye ngo ihinduye ibihe. Wabyumvishije? Imana ihinduye ibihe. Ku buzima bwawe hari umwambaro Satani yakwambitse kandi ni umwambaro w'igisuzuguriro. Ko bimeze? Nta bintu ibyawe nta na kimwe kimara kabiri. Iyo wubatse Satani arabisenya. Nibyo cyangwa si byo? Arabisenya. Kuri wowe hariho ikintu cy'umwuka w'abadayimoni, muri wowe hariho ikintu cy'umwuka w'abadayimoni wuko utazigera ugira ikintu ugeraho, yuko utazigera wubaka ngo bikomere, ntabwo uzigera wubaka ngo ugire ikintu na kimwe wagera. Satani yagusize icyaha. Yego? Yagusize iki? Cyangiro. Hari umwuka ukugendaho urwana nawo, ariko uwo mwuka wanze kukuvaho. Sibyo? Bagendana n'umuntu uzingo murakundanye, uzimubona muri inshuti, ariko ejo ukabona byapfuye. Nibyo cyangwa si byo? Niko bimeze. Ariko mva ukuntu Imana imbwiye. Imana irambwiye ngo uwo mwambaro w'abadayimoni ukumazeho iki, Imana iwugukuyeho. Imana ikubakiye ibintu bifatika mu izina rya Yesu. Dukomere data amashyi menshi cyane. Imana imwubakiye ibifatika. Imana imwubakiye ibifatika we. Imana ikubakiye ibifatika. Imana nawe iguhaye ubu. Imana iguhaye ubu. Igiye kukubakira ibikomeye. Dore igihe bavugiye. Sibyo? Ko bavugiye amagambo. Nta muntu n'umwe wo kwizera baba babona. Umuntu usuhuje umugabo we maze kuri bumujyane. Ntabwo azi ko bindi urangirira aho ngaho. Ariko Imana yica imigambi yicakura cyangwa Yice. ari kurengereye. Imurengere. Vuga cyane ngo Imana imurengereye. Vuga ngo Imana imurengereye. Irahindutse mu izina rya Yesu. Imana irakwimutse. Imana ikwiciye umwaho. Vuga cyane ngo irawunogonoye. Ni burundu. Dukomere data amashyi menshi cyane. Haleluya. Nitwa Mugwaneza Pamela. Yego mama. Weruka twaje guhata kubwiriza wabyena twaje gukorera. Yego mama. Uyanga ba Rogera ndaritse. Uri umwanya ari kuri musinje. Umunsi waje n'uko. Dukomere data amashyi menshi cyane. Amena. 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 Imana irashoboye. Irashoboye. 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 Sema haleluya. Imana iraboneka. Iraboneka. Imana iraboneka. Iraboneka. Imana iraboneka. Iraboneka. Imana iraboneka. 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 Sema haleluya. Yeah. Umva Imana y'amahoro ikumpera umugisha. Kandi Imana y'amahoro ikugirire neza. Umva ukuntu Uwiteka avuganye nanjye. Imana irambwiye ngo none ahangaha imanuwe no kukugirira neza. Kandi none ahangaha Imana ivanye urupfu ku buzima bwawe.
ntabwo uzapfa. Ibyo byagutera ubwoba kugira ngo uzapfa, oya, ubayeho mu izina rya Yesu. Akira kubaho, akira kubaho. Imana iravuze ngo baho. Kabiri, hari irembo ry'umugisha Imana yinjije iwawe. Hari irembo ry'umugisha Imana yinjije iwawe. Satani amaze iminsi agutera ubwoba, ubona inzira zifunze kandi ubona nta hantu byanyura ngo ibyawe bifunguke. Ariko Satani nareke kugutera ubwoba, burya ntabwo yari yakinze, yari yegetseho. Umva ukuntu bigenze. Imana irafunguye imiryango mu izina rya Yesu. Kandi imiryango Imana ikinguye ntabwo ari ukuyikingura gusa, irayirangaje. Imana izanye umugisha mu rugo iwawe. Uyu mugisha ni umwana w'umuntu uzawuhagarika. Imana kwiyeretse bundi bushyashya mu izina rya Yesu. Gatatu, Imana irambwiye ngo ikuremeye umunezero. Imana ikuremeye umunezero. Ibyari bituzuye Imana irabyujuje mu izina rya Yesu. Hari ibintu bitari byuzuye, hari ibintu bitari, ariko Imana irabyujuje mu izina rya Yesu. Ariko mwakomeye Imana amashyi kubyujujemo, kubyujuje yo kabyara abahungu n'abakobwa. Imana irabyujuje mu izina rya Yesu. Yicarira Imana y'amahoro ikugirire neza. Amen. Amen. Yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vuge cyane ngo amen. Amen. Amasezerano y'Imana yo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugira kwizera, oya ntabwo azaheraza. Amasezerano y'Imana yo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugira kwizera, oya ntabwo azaheraza. Mana ya Isiraheli ivuganye nanjye, irambwira ngo nkubwire ngo uyu munsi Imana ikamije Yorodani yari iri imbere yawe. Imana irayikamije mu izina rya Yesu. Iyo yari kubona nubwo iteye ubwoba, iruta Yorodani wambutse n'amaguru. Yakoze biriya izakora n'ibindi, ibyo yakoze nibyo byakomeye cyane. Subiza amaso inyuma wiruke aho ariyo bigisha yose. Haleluya. Imana irambwiye ngo ikamije Yorodani yari iri imbere yawe. Imana irambwiye uyu munsi wa none wari ufite icyifuzo cyakuremereye, kiri kugutera kurira amanywa n'ikigoroba, ufite agahinda kubw'icyo kintu kiragukorogoshora umutima. Ariko Imana irambwiye ngo iragikemuye. Imana irambwiye ngo iragikemuye. Waragisengeye uhinga n'imihigo, uravuga ngo Mana nubikora nzagushima. Imana iragikemuye mu izina rya Yesu. Iragikemuye mu izina rya Yesu. Icyakabiri, mu nda yawe, mu nda yawe Imana ikozemo operasiyo idasanzwe. Imana ikozemo operasiyo idasanzwe. Satani yarakuriganyije, Satani yarakurwanyije, yaraguhagurukiye kubwo mu nda, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ukubambiye amahema. Twihuta cyane. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya.
vuge cyane ngo amena. Amen. Imana y'amahoro igira gute? Igira gute Imana y'amahoro? Ira amahema. Ubwire ma hari ibintu bitatu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Icya mbere, Imana iguhinduriye izina. Imana iguhinduriye izina. Hari ukuntu abantu bari kuza, hari ukuntu abantu bari bakuzi, Imana irabihinduye mu izina rya Yesu. Icya kabiri, Imana igeze iwawe. Imana irambwiye ngo iguhaye umugisha. Imana iguhaye umugisha. Ubuzima bupfundikanywa Imana irabuhinduye. Ubuzima bwo gupfundikanya Imana igize gute? Irabuhinduye. Icya gatatu, Imana iguhaye umunezero. Hari ikintu Satani yari yarakwambuye muri iyi minsi, nta munezero, nta byishimo wari ufite. Imana iguhaye umunezero kandi Imana ikugiriye neza. Amen. Twihute cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amazina yanjye ni Marirwa Delphina. Nanjye neranira ahangaha. Yeah. Mu itorero Rumesi. Ndi umuririmbyi wabo. Birenze neza abantu. Vuga cyane ngo amen. Amen. Zagenda ubisimbuka, zagenda ubanaho, azajya bagucukurira imva. Imana ayisizisiye. Umuntu upanga akakwishyiraho, si byinshi ngo ntukabeho, agatanga n'ingabo nyinshi nazo zigapfa, ariko Imana itabishatse ntakubone. Imana irabwiye ngo iguhisha amenyo y'abasetsi, iguhishe amenyo y'abasetsi. Bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni, hari abategereje ko uri bupfu ukindutse, ariko Imana ya Isiraheli iravuze ngo ntabwo igipfuye. Imana iraguhishe kandi Imana irakwimanye, ikurinze kumwara kandi ikurinze gukorwa n'isoni. Akira urufunguzo rukingura imigisha yawe, kandi akira urufunguzo rukwinjiza muri Kanani yawe. Umva ukuntu Imana imbwiye. Imana irambwiye ngo ugiye gushima, ugiye guhagarara mu iteraniro ry'abera, uvuga imirimo y'Imana, kuko Imana iragutabaye kandi Imana irakurwaniriye. Hari ikintu wasengeye uravuga ngo Mana, iki kintu nugikura ku buzima bwanjye kikagenda kikibagirana, sinjye nkibona, nzagushima. Tegura gushima, kuko icyo kiragiye ntuzongera kukibona. Yicarire Mana. Amen. Haleluya. Haleluya. Nitwa Imana Delphina, ndarikane n'umugabo umwe, nsengera ahangaha, nkunda gusenga, nkunda abana b'Imana, ibindi Yesu aduhana. Imana y'amahoro nawe iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Aya masaha Umwami Imana akurengere. Abyumvishije, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, mbonye isi bimva ku buzima bwawe, mbonye isi bimva ku buzima bwawe. Ijwi ry'Imana Imana igukuye, Imana ikugirire neza. Ihute cyane. Haleluya. Haleluya. Twayamurije Denise, abategera ahangaha abandi umuririmbyi, ibindi Yesu aduhana umugisha. Amen. Denise, Imana igire gute? Denise, Imana y'amahoro ikugirire neza, kandi Imana y'amahoro ikurwanire, Imana y'amahoro ikubambira amahema. Uri kubyumva? Uri kubyumva? Uyu munsi Imana igutindiye ikiraro, Imana igutindiye ikiraro, kandi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru. Hari ibintu yambuye ijambo, hari ibintu yambuye ijambo. Hari umuntu Imana ikurwaniriyeho, nawe uramuzi. Hari umuntu Imana ikurwaniriye kandi igiye kwiyerekana ko ari Imana yavuganye nawe, nawe akabimenya ko Imana yavuganye nawe. Imana ikugirire neza. Yicarane. Yesu akugirire neza. Amen. Amazina yanjye n'ubundi ni Journaliste.
ishimwe rero uranjye nahari ubu uraje. Imana ishimwe. yewe Umva mama, Imana y'amahoro ni ikurengera kandi Imana y'amahoro ni ikurwanirira. Umva, hari ibintu utazongera kubona ku buzima bwawe. Amaso yawe Imana iyahaye kubona ibyiza, iyahaye kubona ibyiza. Amatwi yawe Imana iyahaye kumva ibyiza. Wajyaga wumva amagambo mabi mu matwi yawe, nta kintu ubwirwa amagambo mabi, sibyo? Nibyo bikore umunsi wa none byari ibintu bigomba kuva ku buzima bwawe. Bana nguha yandi makuru mubwira impamvu ibintu byose ubona byabo. Sobanura gusenga Imana ivuga wishimye wishinge padiri. Padiri ko yinywera diva nta kibazo afite. Shanabimba. Amen. Yesu Imana y'amahoro icyubahiro. Yesu yamamare. Nose ndabeshya. Padiri nta kibazo afite. Nta kibazo agize gute? Haleluya. Mana. Bimenyekane, bimenyekane. Bimenyekane. Aka kanya bimenyekane, bimenyekane. Bimenyekane, Iyi saha bimenyekane, bimenyekane. Haleluya. Amazina yanjye yitwa Ishimana Cecile, Yego sasi. nsengera muri Holiness Pentecote, Yego ma. ndi umukobwa, Yo. ndirimba muri korali Agape, Ariko ma. ndi umujyanama mu itorero muri komite y'urusengero ubundi Yesu aduha Mana we. Vuge cyane bimenyekane. Bimenyekane. Asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Umva mama. Imana ikubambira amahema. Kandi bimenyekane ko wasenze Imana. Ngiye kuvuga ibintu bibiri. Sibyo? Kandi nyumvire mu mwuka. Yesu yamamare. Yesu yamamare. Yamamare. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oya ngendo mu Pentecote. Sashi. Umva mama. Imana irambwiye bizakugirira neza. Wabyumvishije? Ibyawe byose. Ibyawe byose Satani yabihagarikiye mu nzira. Sibyo? Yarahagaze cyane byahagaze. Ibyawe byose byahagaraye mu nzira. Iyo wirebye ubona nta kintu wakwigezaho. Aho uhagaze aha ngaha uri Nyakamo. Sibyo? Ni wowe wenyine wo kwirebaho. N'ugufasha ubona abantu baragutaye ndetse baguteye umugongo. Siko bimeze? Rero amaso usenga Imana. Wacyumvishije? Ubutabazi bwawe buzava ku gukorera iki Imana, kandi buzava mu gukiranukira iki? Buzava mu gukiranukira iki? Rero ube maso. Uranyumvishije? Iki? Uyu munsi turi ku wa kangahe? Turi ku wa gatanu. Sibyo? Reka turebe. Zoni mashando wibiri fayira lemota imekota ya nimito prevoreni. Reka dusubire inyuma turebe. Muri iki cyumweru gishize iki turimo. Sibyo? Iki cyumweru turimo uhereye ku wa mbere kugeza ejo ku wa kane hashize. Sibyo? Ndagira ngo umubwire Imana izagutabara. Yongera mbisubiremo izagira gute? Izagutabara. Wabyumvishije? Ibintu bishya. Vuga ngo ndakira ubuzima bushya. Vuga ngo ndakira icyerekezo gishya. Vuga ngo ndakira icyerekezo gishya. Mu izina rya Yesu. Ngo ndakira ubuzima bushya. Byature cyane uti ndakira ubuzima bushya. Ariko hari umuntu wizeye. Hari umuntu wizeye. Hari umuntu wizeye. Ariko ko njya ndimo numva Imana nawe uri kuyumva. Munyeganyeza umubase ngo uri kuyumva. Mubase ngo uri kuyumva. Vuga cyane ngo amen. Vuga ngo ndi kuyumva. Vuga ngo ndi kuyumva. Vuga ngo ndi kuyumva. Iki ni ikinumva. Iki ni ikinumva. Iki ni ikinumva. Vuga
vuga cyane ngo amena. Yesu yamamare. Mwabuze indi mikorofone ivuga neza. Tuvuge ngo amen. Komera data amashyi menshi cyane. Imana ya Isiraheli nikuremera ikintu gishya mu izina rya Yesu. Imana ije kukuremera ubuhamya bushya. Imana ije kukuremera amateka mashya. Vuga ngo ndabyakiriye mu izina. Vuga byakiriye mu izina rya Yesu. Imana irambwiye ngo muri iri teraniro ikijije indwara. Indwara zari zarananiranye. Imana irazikijije mu izina rya Yesu. Mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akira kubohoka mu izina rya Yesu. Vuga cyane ngo amena. Vuga cyane ngo amena. Vuga cyane ngo amena. Komera data amashyi menshi cyane. Komeza. Umurongo wa kabiri uravuga ngo uvunagura. Ufunagura ayiwe. Wagira gute yewe? Wagira gute? Uvunagura. Mana aba bantu bari hano. Wagira gute rata? Wagira gute? Ayiwe avunagure. Avunagure. Gira Imana utivunagura. Ugira ngo avunagura. Imana ivunagura abanzi bawe. Imana ivunagura bakurogaga. Uvunagura agize gute? Azamukiye imbere yawe. Tuvuge cyane ngo amen. Azamukiye hehe imbere yawe. Komera Imana yacu amashyi. Amashyi nawe. Komera Imana amashyi. Yesu ashimwe cyane. Sana haleluya. Uvunagura azamukiye hehe? Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose niko ayizi. Ahinduriye imibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Ishimwe cyane. Haleluya. Zamura icyubahiro cy'Imana. Zamura icyubahiro cy'Imana. Vuga cyane ngo amena. Vuga cyane ngo haleluya. Vuga cyane ngo haleluya. Imana yishe umuzimu mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yishe umuzimu kandi mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mama mugisha. Duhanure. Duhanure. Amen. Duhanure. Duhanure yewe. Amen. Vuga cyane ngo duhanure. Haleluya. Komera Imana yacu amashyi menshi cyane. Bana y'amashyi we. Bana y'amashyi we. Shiramo amashyi. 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 Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana. Imana, Imana, Imana. Imana ishobora byose. Imana Elohim. Imana Jehova. Wamvugire Imana. Wamvugire Imana. Wamvugire Imana. Wamvugire Imana. Wamvugire Imana.
niyo cyasiyo niyo vuga cyane ngo irera vuga cyane ngo irera wongere utirera wongere ngo irera wongere ngo irera wamvugiye ngo irera wamvugiye ngo irera wamvugiye ngo irera wamvugiye ngo irera abadamu barimo hano muzamure haleluya cyane abadamu muzamure haleluya cyane Imana irambwira ngo ije kububakira ingo zanyu Imana ije kuzikomeza hari abadayimoni bari bazamutse bazamuwe no gusenya ingo z'abantu benshi mugiye kubona ingo z'abantu benshi zisenyuka ariko abadamu mwicaye hano Imana igiranye isezerano namwe bibubakira ingo zirakomeye mu izina rya Yesu komere data amashimwe sema haleluya babikura hehe babivana he abavuga ko Imana yacu yaturetse ngo ntitureba neza babikura he ngo yatwimye amaso barabeshya cyane nko ku kuboko kwayo ntabwo kwaheze n'amatwi yayo aracyumva ibyacu barayibeshera ntiyaturetse birimo muri twebwe ikitubwira imirimo yose ikabikora abayivugana bibayibeshera babagira inama barekeraho biri muri twebwe ikitubwira imirimo yose ikabikora abayivugana bibayibeshera babagira inama barekeraho. Amen. Satani yaduteye n'Imana irashishoza ntiyabyemera ituma umuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yaturetse barabeshya cyane bapfa kubera kwayo ntabwo kwaheze amatwi yayo aracyumva ibyacu barayibeshera ntiyaturetse. Amen. Ese Imana iracyumva ibyawe iracyabyumva iracyabyumva aho nari ntuye ntabwo ariho gituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho gituye aho nari ntuye ntabwo ariho gituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho gituye aho nari ntuye ntabwo ariho gituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho gituye aho nari ntuye ntabwo ariho gituye Yesu yaranyimuye ntabwo ariho gituye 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 Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Umva mama, zamura icyubahiro cy'Imana. Umva ukuntu Imana imbwiye. Imana irambwiye ngo uyu munsi Imana ya Isiraheli ikubambiye amahema. Imana ya Isiraheli ikuye amarira ku maso yawe. Ikuye amarira ku maso yawe. Wari ugiye kurizwa n'iki? Wari ugiye kurizwa nuko umwana wawe yarapfuye urupfu rutunguranye, ariko Imana iguhojeje amarira. Icya kabiri,
Imana ifunguye isoko y'umugisha w'amafaranga ku buzima bwawe. Imana ihaye ibiganza byawe amafaranga. Nubwo abantu bagiye kukurogesha ngo utazigera utunga amafaranga, ariko birahindutse mu izina rya Yesu. Musubiramo ngo birahindutse. Musubiramo ngo birahindutse. Subiramo ngo birahindutse. Agiye kuyatunga mu izina rya Yesu. Icya gatatu, zoni mashando wiribirifa lelebo imekota ya nini toprevo nini. Imana ya Isiraheli iravuze ngo aya masaha irakurinze kurwara impyiko. Wari ugiye kurwara impyiko kandi mu buryo bukomeye cyane. Watangiye kumva ibimenyetso, ariko Imana ya Isiraheli ikurinze kuzarwara impyiko. Akira gukira mu izina rya Yesu. Dukomere data amashimisho cyane. Yes,
irambwiye ngo irengeye ubuzima bwawe. Imana irambwiye ngo iragutabaye. Imana irambwiye ngo igiye kugutambagiza umurwa. Abantu bamenye Imana wasenze iyo ari yo. Bakubabaje kera, bakuvuze kenshi, bakurwanyije kenshi, bakuroze kenshi, bakuzize kenshi, bavuga ko ntacyo uzageraho, ariko Imana irakubohoye, ihaye umugisha izina ryawe. Imana irambwiye ngo ntabwo uzapfa, uzaraba. Akira gutambagizwa umurwa w'Imana. Yes, I will kazi. Yes, I will kazi. Yes, I will kazi. Imana irambwiye ngo ihaye umugisha izina ryawe, kandi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikukuyeho umwaka bari baravumiye kuri wowe bavuga ngo uzapfa ntacyo wimariye, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru igukuyeho izo mbaraga, iguhaye umugisha none aha ngaha. Dukomere Yesu amashyi menshi cyane. Imana ya Isiraheli ishobora byose kibonke, Imana irambwiye ngo iguhaye umugisha. Imana irambwiye ngo ije kukureba ugiye gutungurwa n'igitangaza, abantu bayoberwa ibikubayeho. Abantu iyo bakureba babona byaragucanze, iyo abantu bakureba babona nta garuriro ryawe, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ije gutesha agaciro amagambo abana b'abantu bavuze kuri wowe. Tuvuge cyane ngo amen. Haguruka mama, haguruka Samuel, haguruka. Imana irambwiye ngo uyu munsi Imana ikuremeye ishimwe,
Imana ikuremeye ishimwe uyu munsi. Byandike ngo uyu munsi Uwiteka andemeye ishimwe. Uhagarare hano ushime Imana. Imana ikuremeye ishimwe. Tuvuge cyane ngo amen. Mama, haguruka. Lele botaye nini topevolinia. Imana ya Isiraheli ivuganye nanjye irambwira ngo none angaha Imana ikuremeye igitangaza kuko ari Imana ishobora byose. Imana ikuyeho imbaraga z'abarozi. Imana ikuyeho imbaraga z'abarozi. Imana ikuye imbaraga z'abarozi ku bukwe mwari mufite. Imana ikuyemo imbaraga z'abarozi. Mwari mugiye yagiye gucikamo igikuba mwese mugacanganyukirwa boherejemo ikintu cy'umwuka w'abarozi, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ibambye amahema. Imana ibambye amahema. Imana ibambye amahema kuko ari Imana ishobora byose. Icya kabiri, ibiganza byawe Imana ibikuyemo umwaka, ibikuyemo imivumo wavumwe n'abana b'abantu. Imana ije kuguha amafaranga. Uhora urira ngo amafaranga Mana. Imana irayaguha. Akira amafaranga mu izina rya Yesu. Ugiye kongera ufata amafaranga, ugiye kongera ubika amafaranga. Nubwo hari wari warakuvumye ngo ntuzigere wongera gutunga amafaranga, ariko Imana igukuyeho umuvumo mu izina rya Yesu. Uvunagura mukiye imbere ya none ndatamashe menshi cyane. Imana ishimwe. Imana irambwiye ngo irengeye ubuzima bwawe. Imana irambwiye ngo hari ikintu wari urimo usengera cyari cyayoberanye mu rugo iwawe, cyari cyanze. Vuga ngo kiraragiye, cyagiye. Vuga ngo birarangiye. Vuga ngo birarangiye. Vuga ngo nakiriye ishimwe. Vuga ngo nakiriye ishimwe. Zamura haleluya. Yewe mama, wowe haguruka mama, zamura icyubahiro cy'Imana. Uva mushakazi w'Imana. Imana ya Isiraheli irambwiye ngo irakuvuganiye. Imana irakuvuganiye ahantu utari mubashe kwivuganira. Abantu nubwo batakwemera, Imana ije kubakwemeza. Abantu nubwo bagushidikanyaho, ariko niyivugira muri wowe. Imana ije kukwemeza batakwemera, kandi Imana ije guha umugisha izina ryawe. Haguruka mama, haguruka ndimo ndasoza. Tuvuge cyane ngo amen. Yesu yamamare, Yesu yamamare, Yesu yamamare. Mfatera haleluya mushakazi w'Imana. Ongera utere iyindi, ongera utere iyindi. Mukomere Imana yacu kimwe cyane. Imana irambwiye ngo ifunguye imiryango. Hari akagozi kari imbere yawe nabonaga kadacika, ariko ukizamura haleluya ukigera muri aya materaniro akagozi karacitse. Itegure gushima Imana, itegure kwakira igitangaza, kandi itegure kwakira amafaranga kandi menshi mu izina rya Yesu. Imana ifunguye imiryango. Hari aho yari yarahagamye ujya guyatora ntuyabone ntuyakire, ariko inzira zirafungutse. Cyane uyakire mu izina rya Yesu. Dukomere data amashimejo cyane. Uwo mwana uhetse Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru iramurinze. Imana iramurinze. Imana iramurinze. Bari bamuhaye ubutamikano. Uwo mwana bamuhaye uburozi bw'ubutamikano, ariko Imana iramurinze. Kandi umubere maso, umusengere cyane, kuko Imana ishobora bingahe byose. Haguruka mama, haguruka. Zamura haleluya cyane. Ntabwo uri wenyine. Ntabwo uri wenyine. Imana irambwiye ngo muri kumwe. Imana irambwiye ngo murahagararanye, kandi Imana irambwiye ngo iri mu ruhande rwawe. Ntabwo watawe, ntabwo wajugunywe. Imana iguhagazeho, kandi kuko wabaye inkoramutima ukaba bugufi bw'Imana, nicyo Imana izagukiriza. Haguruka mama gisubizo. Tuzamure haleluya cyane. Yesu yamamare, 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 yamamare. Umva mama, Imana ya Isiraheli irambwiye ngo ihaye izina ryawe. Wongere gutaka amafaranga. Imana itanze ikintu bita amafaranga. Akira amafaranga mu izina. Imana irayatanze, kandi Imana ikinguye imiryango. Birihuse cyane. Ugiye gushima Imana, kandi ugiye kuvuga gukomera kw'Imana. Ariko tugiye kwakira iguhaye. Umva mama, Imana ya Isiraheli zoni mashando wiribiri faile lebota imekota ya nini topevolinia lazi ziniwa ya kutuwa sasa yibe fodere haleluya. Ngabire Imana ya Isiraheli
irambwiye ngo none ahangaha iramanutse ku buzima bwawe. Imana iramanutse ku buzima bwawe, itanze ingabo nini n'intoya. Icyo ngicyo reka kwibaza ngo biri bugende gute. Imana itanze igisubizo, Imana itanze igisubizo, kandi bitari biri mu buryo Imana ibishyize mu buryo mu izina rya Yesu. Ibitari biri mu buryo Imana ibishyize mu buryo. Imana irengeye urugo rwawe, Imana irengeye umugabo wawe, kuko ari Imana ishobora byose. Imana iramurengeye, iramuvuganiye, kandi muhagazeho, kandi mubambiye amahema. Ikoze iby'abana b'abantu batekerezaga ko bidashoboka. Tuvuge cyane ngo amen. Imbaraga zose zarwanyaga waziribatiye igorogota, mbese n'ibisigisigi byazo ubu nta bubasha bigifite. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Abantu bari barwaye umutwe muri iri teraniro, mwese mwakiriye gukira. Fata ku mutwe wawe uvuge ngo nakiriye gukira. Vuga ngo nakiriye gukira mu izina rya Yesu. Akira gukira mu izina rya Yesu. Wewe wari urwaye umutwe, tera haleluya yo kwakira gukira mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Turasoje. Umva mama, haguruka wowe. Nawe urahagurutse mama. Tuvuge ngo amen. Umva mama, Imana ya Isiraheli ivuganye nanjye, irambwiye ngo ibidafite ishusho Imana ibihaye ishusho. Imana igeze mu rugo iwawe, ibintu bitari bifite ishusho Imana ije kubiha ishusho. Imana yanyerekaga bisa n'ibyakuyobeye, ibintu byabacanze, ariko Imana irabicanguye mu izina rya Yesu. Imana irabicanguye mu izina rya Yesu. Ngiye kubona, mbona muri mu rugo, ariko muri mu rugo mbona mumeze nk'abantu muri ahantu hasa naho ari muri puberi, muri nko muri puberi. Ndangije numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo mu rugo iwanyu ni ahantu hahumanye, ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yohereje marayika wayo, irabahumanuye mu izina rya Yesu. Kandi Imana irababengeye, kandi vuba cyane ikoze igitangaza. Mutayishime, kuko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ibakuye mu buretwa bw'abarozi, kandi ibakuye mu buretwa bw'imyuka mibi. Tuvuge ngo amen. Amen. Yesu yamamare, Imana ibagirire neza. Amen. Mama, nawe wari wahagurutse. Imana ya Isiraheli, Imana ivuganye nanjye, irambwira ngo nimubwire ngo irinze amaguru yawe, irinze amaguru yawe, kubera ko bari bayateze ibintu bitari gutuma utambuka. Wabyumva?